ដោយលោកអ្នកបានដឹងហើយតាមរយៈកម្មវិធីរបស់យើងកន្លងមកយើងបានជជែកពិភាក្សាតាក់ទងទៅនឹងការព្យាបាលជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តក៏ដូចជាការព្យាបាលនានាផងដែរនៅថ្ងៃនេះយើងនឹងជជែកពិភាក្សាបន្ថែមតាក់ទងទៅនឹងការព្យាបាលជំងឺនេះដោយប្រើវិធីសាស្ត្រថ្មីដែលយើងអនុញ្ញាតបានថាជាវិធីសាស្ត្រថ្មីមួយទៀតដែលទើបតែបានប្រើប្រាស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងនេះហើយវាគ្មិនដែលនឹងចូលរួមផ្ដល់នូវព័ត៌មានលម្អិតគឺលោកប
SMS នាងខ្ញុំសូមឲ្យលោកបណ្ឌិតរំលឹកឡើងវិញអំពីផលវិបាកក៏ដូចជាមូលហេតុនៃជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តក៏ដូចជាការព្យាបាលនានាមុនពេលដែលយើងមានការព្យាបាលដោយម៉ាស៊ីន TMS នេះចា៎នៅក្នុងពិភពលោករាល់ថ្ងៃហ្នឹងជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តគឺវាប៉ះពាល់ទៅប្រជាជនទូទាំងពិភពលោកប្រហែលជា250លាននាក់នៅក្នុងពិភពលោកដែលកំពុងតែរងគ្រោះដោយជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តហើយក្នុងនោះគេឃើញមានជាង370លាននាក់កំពុងតែមានជំងឺថប់បារម្ភហើយជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តនិងជំងឺថប់បារម្ភហ្នឹងដូចបងប្អូនគ្នាអញ្ចឹងជាទូទៅអ្នកជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តតែងតែមានសញ្ញានៃជំងឺថប់បារម្ភហើយអ្នកជំងឺថប់បារម្ភតែងតែមានសញ្ញានៃជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តអញ្ចឹងសភាពនៃជំងឺទាំងពីរហ្នឹងវាប៉ះពាល់ប្រជាជនច្រើននៅក្នុងពិភពលោកហើយរោគសញ្ញានៃជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តខ្ញុំអាចនិយាយត្រួសត្រាសថាវាជាជំងឺមួយដែលអ្នកជំងឺប៉ះពាល់ក្នុងអារម្មណ៍ជាពិសេសគឺអ្នកជំងឺមានអារម្មណ៍ក្រៀមក្រំអត់សប្បាយចិត្តក្រៀមក្រំអស់សង្ឃឹមបន្ទោសខ្លួនឯងតូចចិត្តខ្លួនឯងគិតតែខ្លួនឯងជាមនុស្សអត់តម្លៃមើលខ្លួនឯងជីវិតដ៏អត់មានន័យទោះបីជាគាត់មានអីក៏គាត់គិតថាគាត់ដូចជាអត់មានន័យអត់មានក្តីសង្ឃឹមហើយរាល់ថ្ងៃអ្នកជំងឺតែងតែមានអារម្មណ៍ថាដូចជាខ្ជិលដូចជាស្ទក់អត់ចង់ងើបធ្វើការអីហើយគាត់លែងចាប់អារម្មណ៍ចំពោះអ្វីៗដែលគាត់ធ្លាប់តែចូលចិត្តពីមុនមកដែលជាមនុស្សកម្មឥឡូវគាត់លែងសកម្មសភាពគាត់យឺតនិយាយយឺតគិតយឺតឆ្លើយតបយឺតហើយបើតាក់ទងទៅនឹងការគេងវិញអ្នកជំងឺជាទូទៅគឺដឹងខ្លួនពាក់កណ្ដាលយប់គឺដឹងខ្លួនហើយគឺគាត់ក្រៀមក្រំគាត់ពិបាកនៅក្នុងចិត្តហើយគាត់គេងយ៉ាងណាវិញក៏គេងមិនលក់ដែរហើយអ្នកជំងឺខ្លះគាត់គេងលក់ខ្លាំងជ្រុលហើយតាក់ទងនឹងអាហារវិញអ្នកជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តមួយចំនួនគាត់អត់ញ៉ាំអាហារបានអត់ឃ្លានប៉ុន្តែអ្នកជំងឺមួយចំនួនក៏ញ៉ាំអាហារច្រើនជ្រុលដែលធ្វើឲ្យគាត់ឡើងទម្ងន់បាទអញ្ចឹងអានឹងគឺជាសញ្ញាខ្លះៗនៃជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តហើយពីដើមឡើយគេគិតថាបានពីដើមមូលហេតុនៃជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តហ្នឹងគឺវាមានកត្តា3ទី1គឺកត្តាជីវសាស្ត្រគឺកត្តាខួរក្បាលតែម្ដងទី2គឺកត្តាចិត្តសាស្ត្រដែលតាក់ទងទៅនឹងការគិតរបស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់គឺបើគាត់គិតអវិជ្ជមានគឺគាត់នឹងទាញទៅអាផ្លូវគាត់ងាយនឹងរងជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តហើយទី3គឺកត្តាសង្គមគឺ stress គឺបញ្ហាដែលគាត់ជួបនៅក្នុងការងារប្រចាំថ្ងៃអ្វីដែលខ្ញុំលើកមកនិយាយក្នុងពេលនេះគឺមូលហេតុនៃជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តបាទដែលតាក់ទងទៅនឹងកត្តាខួរក្បាលកត្តាជីវសាស្ត្រគឺគេពីមុនឡើងគេគិតឃើញតាមមុខទេគឺបណ្ដាលមកពីកង្វះជាតិគីមីនៅក្នុងខួរក្បាលដូចជាគីមីនាំសារឈ្មោះ serotonin dopamine norepinephrine អញ្ចឹងកណ្ដាកង្វះជាតិគីមីហ្នឹងវាធ្វើឲ្យមនុស្សយើងមានអារម្មណ៍អត់សប្បាយចិត្តអារម្មណ៍ក្រៀមក្រំពីព្រោះមនុស្សយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃអារម្មណ៍ផ្សេងផ្សេងសកម្មភាពផ្សេងផ្សេងការគិតការវិភាគផ្សេងផ្សេងគឺវាកើតមានដោយសារជាតិគីមីនាំសារនៅក្នុងខួរក្បាលយើងអញ្ចឹងកង្វះជាតិគីមីនាំសារហ្នឹងវាធ្វើឲ្យមនុស្សយើងមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តបាទឬក៏អ្នកខ្លះកើនមានន័យថាអតុល្យភាពនៃជាតិគីមីនាំសារធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តជាពិសេសគឺជំងឺផ្លូវចិត្តគឺជាតិគីមីនាំសារ serotonin ហ្នឹងគឺចុះអញ្ចឹងនៅក្នុងការព្យាបាលគឺគេព្យាបាលប្រើថ្នាំដើម្បីបំបាត់ជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តគឺគោលបំណងដើម្បីបង្កើនជាតិគីមីនាំសារនៅក្នុងតំបន់មួយឈ្មោះស៊ីណាប់ហ្នឹងគឺជាចន្លោះនៃកោសិកាប្រព័ន្ធប្រសាទមួយទៅកោសិកាប្រព័ន្ធប្រសាទមួយទៀតបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលញ៉ាំថ្នាំគឺគេធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យជាតិគីមីនាំសារហ្នឹងវានៅច្រើននៅក្នុងតំបន់ចន្លោះហ្នឹងស៊ីណាប់ហ្នឹងដើម្បីឲ្យវាអាចចាប់បញ្ជូនបន្តទៅតំបន់ដែលវាត្រូវបំពេញសកម្មភាពប៉ុន្តែកន្លងមកថ្មីៗនេះគឺគេឃើញថាជំងឺដែលធន់នឹងថ្នាំធ្លាក់ទឹកចិត្តហ្នឹងកាន់តែមានច្រើនហើយអ្នកជំងឺដែលប្រើថ្នាំដោយជំងឺព្យាបាលជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តហ្នឹងមួយចំនួនក៏អត់ជា
chẳng bên này than nè chừng ấy pram chăn năm đập chăn năm mà phay chăn năm sam sập chăn năm nè chừng ấy nơi ta mình toàn chia bây chừng ấy thẹn tật chật chẳng hai bàn kê cất từ rộng mua hạt muối xanh tiệt đại cất thả mền ta phát kết kim mi chẳng kê thưa ca sao chưa tới kê thưa scan pet scan chẳng kê khơi thả khu cơ báo đồng bằng khá đại tự tu khó trời nơi khăn chủ mưu thật chất nâng cư vi ọt sạc mà phiếp chỉ bởi xét cư đồng bằng khả mục này cái hai frontal cortex khả mục này khô các bạn nâng vi ọt miên sạc mà phiếp nơi khăn rụp phiếp nâng cư hình miên sạc phiếp ngừng ngất đại xa ọt miên chiêm lùm hồ hay đồng bằng mối tiết cư hippocampus nơi khăn khăn nông có vi ọt sạc mà phiếp đại xong chạy thà đồng bằng khả mục này khô các bạn nâng cư vi miên tu này ti vi áo dương cất ao dương về phía ao dương đằng hạt đằng phao ao dương rìa chòm pan ca ao dương thưa ca sầm rạch chặt chẳng cần nè chừng ngư bắp bòn nắng nè chừng ngư thưa lại thực chất là ai thưa ai bán tê mình ai về phía mình ai rìa chòm pan ca mình ai cất mình ai miên hạt phao lại tầm tay tê ai tì pia bắp bòn nơi càng nóng nóng hippocampus nắng vi trên đầm bòn từ tua khoe tới nơi nóng aram chẳng aram sờ bay aram kềm cầm aram say nắng cứ vi tẹt to nằng hay nằng motivation chấm nạp aram nâng ca tròn chằm chẳng hay bởi vì bác bó cứ vì thơ ai mà nữ ăn miên ở rõm sở bài ăn miên ở rõm chấm nạp ở rõm chọn thơ vậy vậy hay nâng bắt ca tròn chằm chẳng ca phía ba bó cầm hình thamay nâng vì tiêm tia ở miên ca thơ ca phía ba bài thamay tiệt bạn lúc bây giờ kẹt thông chờ môi nâng mù là hẹt đè nâng nô nít lúc bàn xong cót ngôn tờ lơ cà ta chi vi xa nâng nông ca rô khơi thà đòi cà ta chi vi xa nâng dương miên bằng dương có mơ khơi tham miên cả ta pi tiệt đại đại o mo cho mối nâng đôi chơi cả ta sùng cung nâng cả ta chặt ta sa dương miên trong trong đăng thà ta không cả này đại nẹt chầm ngừ nẹt đại vì ai cả là đòi cả ta sùng cung đại thừa miên ca pa po rư co cả ta chặt ta sa hai ban về chiên tại đó châu tại không cả ta chỉ và sa rư co miên đại thà một mùi na có ai thừa anh nẹt chầm ngừ khai tây chìm thẹn tật chặt đại nội bạn mùi na phai na có ai nẹt chầm ngừ thẹn tật chặt đại bạn về tẹt tông khnề từ vinh từ màu chẳng nơ pe đại nẹt chừng ư tẹt tông từ nâng cả ta chi và sát chặt từ sát nâng sừng cung nâng cày mỏ quạt nâng phơi miền ca prai pro kim bi nâng khuôn cơ bào đại pi pro khuôn cơ bào dương nâng cứ việt phơi sự cam một phép đại sa ca kết nâng ạ cặp kề già bao dương đại chẳng kim miền ca rô khơi thay mấy mũi cái thang khuôn cơ bào miền là được phép nông ca plap đồ bị đam nói dương kết thang khuôn cơ bào ắt plap đồ tệ cái này dân cát mà mấy khu các ba dân chăng là hốt đá cha bởi dân là bua dân bị cá cứ việc khôi vấn đề là lấy cái rồi khởi xe bị bua khu các ba việc plap đô cột bê việc plap đô từ tam cá kết rồi bao dân nâng từ tam mà cặp kệ giá nâng sẽ cảm phiền bao dân cái hai neuroplasticity hay chăng hay bởi sân chia mình nói tầm lọp kết áp với chấm miến tầm lọp kết khởi ấy nông plơ mình lõ khu các ba việc bị water áp plơ nâng vì chạm pum từ tam plơ nâng chăng nẹ chừng ấy trong dù nâng chấp còn nâng miên chừng ấy còn nâng nghe chieng nẹt đại cất nông pleasure về chấm miên vì bố quất nom pleasure khu các ba quất ở chạm pom từ tam pleasure nâng ở cất từ tam pleasure nâng hay sừng cung còn chẳng đại cả na vì miên pành ha vì pạp bò tới khu các ba nâng rõ ngay chẳng vì cái prai nâng nông chiết kim mi nâng nông khu các ba lại cái prai nâng cam bên chun nâng kê sơn đấy nâng nông khu các ba lại và chẳng này na có ai pạp bò cái này lúc chân đất ai bánh chè bàn thế ông pi bọt có đôi chiếc bật sự tập hiệp này cả chiếc bà rồi bà mà sân đi muốn về cho mà đọc tế cảm chìa dưới này chả bạn khi em xong này dây em pi bọt vọt này ca rộ khơi thì em ách năng sân vì chân năm chất sắp chiếng mà bọn mùa rơi chất sắp rạm ấy nâng cứ nẹ xa ra chứ cứ kê rộ mà sân mà nhật tích nâng đầm bay rùm nhuôi cái hào peripheral stimulation rùm nhuôi ta cài cài tế bí bố xâm rạm nẹ đề quạt stroke quạt ấy quạt bị cao phía bởi chẳng cứ kê rùm nhồi bần tay khỏi láng chân năm mà bom rồi bạch prắm cứ cao rộng khơi để chạy đoàn kê dọc mà sân nâng tơ rùm nhồi nâng cái bà cái hai một cọc tách chứ đồng bọn đấy chẳng nợ bê đại kê rùm nhồi tới kê khơi cần trả sạch đồng đầy bì bố đồng bọn nâng việc tôi có thể nâng sạch đồng xe xe chẳng kê cực tiệt hạ ồ chẳng sạch đồng hàng khéo có kê ai rùm nhồi ban đòi pra ca rùm nhồi nâng cái bà đầy hay khỏi lăng ca sao chứ chết thật bà to tiết tới hay nơi khăn ông năm cao chiếc nóng cứ kê xạ dọc ở nóng mà sân nóng tay rùm nhốt lơ mà nút thoa mặt đà chẳng nơi bê đại kê rùm nhốt mà nút thoa mặt đà và hai chị đọc đòn làng tới kê khênh mà nút thoa mặt đà nóng miên là rõm sở bài chất chiếc mồn chẳng bàn kê kết tha và hai chị mà sân thiêm ế nóng ca rùm nhốt đàn mà nhật tích nóng ai chia ba chữ ngư thật chất
chẳng bàn cho năm cao sắp chiến bàn kê chập đám thơ ca sắp xa control trial rồi viên nẹ chùm ngữ hay nâng nẹ đại phở đòi mà xinh nâng nẹ đại phở kê hát SAM, SAM treatment chẳng SAM nâng cứ ốp có nâng đôi mà xinh thiệm ế bế bất lưu xùm lấy đôi kia ấy đôi kia tăng ốp anh còn về miền ăn miền đàn mà nhờ tịch bạn hay kê dọc một thơ ca sắp xa tất kê khơi tha nẹ chùm ngữ miền bà sắp phiếm nẹ chùm ngữ thật lại thật chất chưa bớt xét nẹt tất đẹp chất đại phở năm lên thử hỏi cứ cái khinh bớt xét phép can lang mà tìm đong ai can lang bị sai sập hạ sập phía rồi hay khỏi lắng mà sân về cạnh can tay bị vật lõ tới bớt xét phép can lang đó chất sập từ bảy sập phía rồi vậy là ba cha còn lộn đất ta nẹt chủng ngữ ai tổ tua do cáp chế ba đòi mà sân thì em sẽ nên nộp tiền nè tổ tài quạt miền sàn phía thôn ngô rồi có cáp chế ba đòi tháng năm lên miền bắc sơn tập hiệp hay rồi có con ai cả tua cáp chế ba nơi bên đại quật tơ tại đăng thà miền đại thái dương tơ tại đăng thà quật miền trung nghệ đi chả tam bất bà dân kết ao đất đào tới cao sơn ca khô cá ba cứ chỉ cao sơn ca đại đa đời xa chả làm là kỳ sinh lý nắng chiết kỳ mì và chẳng một nô phổ phết ná cả đói có ai thở bạn này bản thái trong bối nhóm nhóm chia ba tam ca nai nom robot FDA FDA approve ao chia ba cho người thể lệ thực chất cho người top bà rắm lia mùi thể lệ thực chất nâng cho người OCD hay FDA anh nhát ao prá sầm rập tai nẹt cho người đại thôn nâng thân nằm chia bớt cứ nẹt đại prá thân nằm chởn đong hai ắt chía phở thân nằm ắt trứ rứa con nẹt đại miên ruột sinh nhà phao bị bạ chả hẳn một bị ca phở thân nằm chúng rót ngay trong bắt đầu từ lơ nẹt chân người bảo vệ năng vận tải miên nẹt chân người kia đại quạt đại phở thân nằm sót hay ưu tiên họ quạt chia không may tầm riệp ca hao ấy hay quạt miên chân người thứ lại thực chất chúng quạt trong bàn côn chúng bờ sân chỉ quạt phở thân nằm quạt ai chậm nái pe du từ mỏm quạt bàn côn chúng việc hạt pe vừa liệp pan ca chỉ vật quạt quạt ai phở bàn chúng nhóm bàn xả là bong chậm môi nè chung ngữ khmênh buôn pram nè hai đại gọt ọt đại phở thân nằm sau hai gọt thở ca miền cốn chẳng cứ phở bán hai khơi lọt phò lọ và nơi khăn ông nấy ní thà ta miền cùng rật bác bò dạng đôi mà đại đá đau nè chung ngữ bằng tòa bì tờ tùa cáp chìa bà đôi mà xin thiêm em đi chà chăm xong priệp thiêu bảo viên ca pra thân nằm nâng mà xin thiêm em chỉ bớt xét năm bẩm bát chừng người thề lại thực chất nó cứ min Paul bị bạ chả ra nè Paul bị bạ mà đám một bị năm ủ thì họ nẹt chừng người nhắm tới cọt pearl panay cọt smooth mọt cọt sệt tắc chờn nẹt lai nhắm tới kề nhặt lụa nẹt lai nhắm tới là ngồi kề khăng nẹt lai nhắm tới can cà lô khăng nẹt lai nhắm tới ọt clean bài nẹt lai nhắm tới việc pa po gặp bè viên nẹt lai nhắm tới bắt chầm nóng nông ca rôm tầm này nâng miên pa nhà hai chờ tiết được ca cất bọc quất cất ở trên nhà chỉ đàm chẳng Paul bị bạn mau bị ca phở tháng năm nâng cứ chả ăn mệt tèn nẹt chừng người cứ la nhầm tháng năm thì lại thực chất hai bài quất trắng sờ lạp luôn bình và vận tay chầm bùa mà sân thiềm anh ấy ăn miên Paul pa Paul thằng ọ nó nơp để pra mà sân tới nẹt chừng người còn miên là róm chư các ba bị pru nơp để pra tới hạ đôi chỉ dương bẹp bẹp mộ sờ vặt được phía phải cái cua bị khéo chẳng tóc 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 chẳng và chúng nơi pe đại prà tới quạt miên là rắm chư các ba nơi sikia nơi sáy nắng bên đây nơi pe đại chụp đạn tới cơ quạt lành chư vậy nhảy cả này khá là ai nơi chư bờ to bên đây bờ sân chư bờ to quạt ai bẩm bát viên đời xa nhầm thân nam para và viện bạn hay chỉ tu tới bay buôn đong từ bóng nẹt chừng người ai miên là rắm chư các ba rửa rắm mình sưu là discomfort á bên tai phật pin nắng máu quạt lành miên pành hà hay hay xong chạy thác FDA cái ảnh nhạc ai pra nâng cứ đòi ai ta lơ sổ vật tập hiệp cứ ca pra viên nâng cứ miên sổ vật tập hiệp nâng miên bảo sật tập hiệp nâng nông ca chế bà chẳng hãy bàn FDA cái ảnh nhạc ai pra hay bần thái của miên lẹ khăn cái hay contraindication đây nông ca đại pra mà sân nâng ưu tí ho nẹ khá miên chứng ư stroke đại quật phở đại sự mẹp kịp tờ xây nơi khăn ông khô các báo cơ đại phở đại cả nam miên lô hạ thiết nơi khăn ông khô các báo ạ đại phở tế nẹ khá miên tờ chịa quật gọt đạ bật đập chùm nuôi nơi khăn ông tờ chịa cochlear implant nâng gọt đại phở đại hơi dễ tức ạ tẹt tông nâng lô hạ thiết nơi khăn ông khô các báo ạ đại phở cả này khá tiết cứ nẹ chứng ư bạc cạch nẹ chứng ư epilepsy gọt
quạt cột trụ nó có ăn ăn nhà nói prà đài thôi thì bắt tay thay thay này cái khởi tham mà sân nó có miền bờ sát phía đông cao phía ba chừng người cột trụ đài bắt đây dương còn là phải giặt tay ba chẳng bận nè chừng người miền bảy hà tầng ăn nó cứ kiểu nói prà miền lục hạ thiết sầm tai tha trâm tận nơi lơ đầm bón cá ba thế cho đôi nhẹ đặt stand ở tam sài chiêm ấy ta còn ai từ tua cao phía ba bảy địa bàn thế chả ba chấm lại lọ pì muốn cứ cái ham mà nói prà stand này không bẹt đầu chả bạn thấy là nó kia thác đôi chị ở đây sầm khăn ở tại chừng ngày bị các bạn và hai chị mà chẳng am tới cứ lại miền bảy nhà bị vô đan mà nhiệt tình nó vì rầm nhộn nơi hàng lớn này tệ bạn giang na cả nói dương nghĩa ta lơ nẹt chừng ngư để anh nhỉ bạn thằng tập tua do cặp chưa bao đây mà xin thêm em bán đôi lúc nó bán lực lang chẳng thao vì ở miền phật bạc bò tê hai bạc priệt tê nâng cả bạc bạc nam nâng cứ bật sự tập hiệp của chiêng hai phật bạc bò tại chiêng ta hai đầu ban FDA mình lực tập chất ao miền ca prapra chấm po này chấm ngứa nít pi than tập hiệp đồng bóng chi chieng ao miền ca prapra thanh nam đại dương đang tham viên miền phật bạc bò tràn chieng rồi cha và chấm nội nâng cọc chấm đang đá vận tải chấm chưa tha cái anh nhát đòi phải tự lực tân ẩn này pi ca sáu chia rồi pi pro cả lòng máu ca sáu chia rồi cứ cái phải tự lực nẹt đại treatment resistant depression mình là nẹt đại phật nam ở trời chẳng phải hai chia miền tân ẩn này ta chấm mũi nẹt đại phật nam ở trời tê chẳng hai bàn kê mình toàn anh nhát chăng chiên châu mà đào cá chi bà ta cá chi bà này prop prop tới dạng đội đã chạy ta nẹt chấm ngứa nước nọ lòng pe cá chi bà nó còn ai nâng miền ca lủng ba rồi còn tụt ban bờ sạt tập hiệp pleem pleem rồi còn pe và lia yun dạng na đây cha bạn bạn nông cá chi bà mà sân nâng đại cái miền protocol pì đại pì môn máu protocol cha nâng cứ dùng chi bà mà pay nửa tỷ bạn tai là ở miền protocol thay đại miền bờ sạt tập hiệp chiêng protocol cha dùng chi bà tập bay nửa tỷ tệ cái hai theta bus treatment cứ vì miền frecon này đàn mà nhiệt tích nó có bộ chiêng frecon cha cứ là hốt đó ha sập hớt và frecon cha ta mà phải hớt thế chẳng nơi không cáp chiếc bà nó cứ thời chậm này bê bay nè tì nơi không cáp chiếc bà mà đòm đòn cáp chiếc bà vì miền pi vẹ tì muối cứ cái hai đầm nạ ca sụi trái cứ dương chiếc bà buồn là tất không mà tất chiếc bà pram thức ngày chọp cái nè ưu tiêu ho ngày chắn đó ngày sọc dương sầm rạng ngày sai ngày tết hay dương chia ba ngày chăn ngày sóc cột buồn là tết chọc pi tầm nạ ca nắng cứ dương tầm nạ ca chia ba mình to dương chia ba pi bầm muối từ bầm bảy pi đập từ đập bầm muối đòn trong miền này tham mà tết pi đòn mà tết pi đòn tiệt bạn hay bắt pi sao bắt nhóm cứ không mà tết tim muối chỉ tôi tới ca chia ba nâng vị ăn miên và sợ được phép lượn này chẳng không à tết tim muối nè chẳng ngứ ban thầm kinh lụa chứng nhẹ chừng ư cọt ao cầm lắng cọt kinh lụa chởn chừng mồn hay nắng nhưng chất ha chặt tóc thà lõi bị phù cọt ắt bạch phở tháng năm cọt ai kinh bàn tầm nãy ca tì pí ai tung ắt tì pí ắt tì bay tới nhẹ chừng ư prai pru nong rắm mày chăng bị mồn mò rắm kềm cầm rắm đôi ta ắt chăng thơ ai chill tụ ai nắng cứ cọt chập đam miên rắm sờ bài ưu ti hòn nhẹ khác cọt ha cọt chập đam che nhẹ tam trong vạ plain đại biểu muốn đập plain ắt châu là lấy cọt ai thợ đại bàn anh chẳng hết và hay chập pi ai sam sập đong ai lang tới cọt ai miên motivation mà này tham miên chầm nắng á miên chầm nắng chầm nấu chặt trong thời ấy chầm nạp aram trong thời ấy vậy thứ hai trong phía ba là nẹt trong ngưng nẹt đây cọt hai chị buồn năm cọt phở năm nó pe đại chập mà phải đoan tới quạt tha là cụ nhóm kết tha mà sân nâng lõa miền sạt phía cổ ha nhóm nâng riêng sốt nhóm to nhóm nâng mình to ca riêng sốt tới nhóm rộng lợi ban nhóm nâng bằng ca chia cam bởi thi xe mẹp chui nẹ thật lạ thật chật chẳng nhóm sạch tới ủy quạt miền motivation và đại bình muốn có ở miền kết chẳng hết ná và hơi nẹ chẳng ưu mùi dùm luôn đại quạt tha lầm lăng xét hay chư ba xét ở rõm áp ô khơi ấy ở tranh nắng chấp pi đập ram đập vào mũi đòn tới khi con tham và lầm lắng con miên là rắm lọ và con miên là rắm đôi luôn con bị mồn vịnh và chẳng nhầm con tham và sẽ được phép việc can và nay việc can nông rồi dạng pe đại dương chia ba và tọp cái hai repetitive du tới chấp pi mà pay đòn ấy lang tới nè cho người chấp đam miên phần thái còn miên nè cho người khác và sẽ được phép ai can miên khỏi bị chọc đài và sẽ được phép cào yếu thì họ chọc sam sập vào mũi đòn tới ở toàn khởi miên là được phải lấy phần thái nó pe đại dương rồng chăm ở khu các bạn Việt đã chấp đam tầm nãy cả tới bán khởi miên và sản phẩm bạn. Chà,
mình tết bây giờ vậy tết tham vi chia bây giờ chia thay mấy hời trong ăn nhà ai prapra nó bị làm bị pion vậy chắc là bị pion phải bây hay dùng tập miên hay để bán dượt mà lại tam phần mềm tại Campuchia riêng tên này đồng bằng là gì có ở sông miên này đôi chia bờ tây thái mà dân nắng tầm miên buồn khường thế hay sắp tầm tì bẹt thông thông đại miên bờ tây Philippines tầm miên mà khường thế nơi Australia đôi chia miên tập bảy khường thế và nơi Taiwan đôi chia chọn chiêng đọc khường nơi Japan ấy chiêng tràn chiêng nơi chân hiện tràn chiêng bộ thay nó lưu thay chân tình mà dân nắng ha sập khường thay tiệt bạn chẳng xem cái ta ca vô đăng hàng lại nắng cần đại can là ngay và chào con tràn lộ mình đất tam bây giờ cả đào phần miền bắc lục chiến đất nước chúng sừng khâm chưa chết thà lục lục sấy nông tự bàn phần miền tràn tệ tông nông bất sự tập hiệp hay ai thà viên nông đào nơi chấm rước đào ló sản phẩm cọt nông ca sản phẩm chất tự tổ yoga chia ba để xóm xóm muốn nông bị chấp cam thế tớ nông chúng sau mày lục chém đất nông niêm chèn nhẹ chấm niêng tam miền cả nai nôm còn đôi chợ đầm bô miền dạng đôi đạch đá tì mũi chấm phù nhẹ đài cầm phong tập chia ba hay ăn vậy ban tháp chế bạc nó rẻ pe du hay chụp pho lủng bạc tràn pika prapat nấm rồi có cả thai toam sọc phep chấm pua manu chế tu tử chẳng bạn chế vật thấm nhom sôm bạc chè tha nhom mình chọn ao nẹt chừng ấy rồi có tôi sẽ lại chọn miên rủng păng pua pe chế pipo chấm pua cá chế bạc đời tháng năm nẹt chừng ấy khác có miên bạc sắt phep nẹt chừng ấy khác có ọt bạc sắt phep tam bạc tháng năm có việt nam miên bạc sắt phep đài hay mà sân còn chẳng đài viêm mình men mà rói phep rói chế bạc ban chia thằng ọt tên là không cá sao chứ cứ cái sắc xa từ lơ nẹt đài bạc tháng năm lên trời á không mà rói nẹt đài nẹt đài bạc tháng năm lên trời nó một chế bạc đời mà sân cái khơi bị học sắp tới chất sắp nẹt đài bạc xa hay chieng ha sắp nẹt đài chia đạch là mà đòn chẳng dừng mơ tới nẹt đại phở tháng năm lên thử vô máu vì chia đách bình thái còn nơi miền tung xam sập phía rồi đại ọt trời đại chẳng còn là trong trường hợp tha mà sấn nâng về miền bờ sập đại phía của bố bình thái mình miền này tha nẹt ná có chia ba trời đại chẳng xong mọi quạt vô lại nâng ở chứ bác nâng trong này tìm mùi trong này tìm bí nhóm trong bà chạy tha vì ọt miền ấy của ấy khát bong tế nơi khăn ông ca xạ là bong miền đã ọt xạ tế bạn khát bị pro bọn ôn phở tháng năm du hay nẹt khát đọc năm mà pay năm nhưng miền nẹt chừng ấy là hot đọc chia ban mà pay năm nơi Việt Nam đài từ lọc mà phở mà sân ban pi khai quạt thu ban sai sập hiệp rồi time bị lơ tiệt chẳng miền đã ắt xạ thế đại sa đài đại khát chẳng sống vẫn đại sống ở bọn ôn nông chi diêm phai vô làm pi mà sân nông sân vô lại chứ bác phơ ca sầm rạch chặt hay cùng miền ca sa đài khỏi nơi khăn ông ca màu chìa bà nhưng vậy nên mình đi tham mà sân nâng khổ thân ạ tế mà sân vì ạch khổ thân ạ tế bên khoản là công ca sẽ đai khỏi nẹ thạc nẹ là tháng sẽ đai chậm nái lùi ạch bàn phò lệnh chẳng hắn á mà bần đây bởi dương xùm rạch chất chìa bà là dương đã chất đã cai màu tựa tới bàn phò rồi mình bàn phò cứ dương thở tựa cho cả bật bật ចា៎អរគុណច្រើនលោកបណ្ឌិតដែលបានចំណាយពេលចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីយើងផ្ដល់ព័ត៌មានតកតងជាមួយនឹងការព្យាបាលជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តដោយម៉ាស៊ីន TMS ហើយលោកចាំដិតក៏បានផ្ដល់ព័ត៌មានបន្ថែមតកតងនឹងមូលហេតុនានាដែលធ្វើឲ្យកើតមានជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តនេះលោកលោកស្រីជាទីគោរពកិច្ចពិភាក្សារវាងនាងខ្ញុំនិងលោកបណ្ឌិតឈឹមស្ថិរៈ វិជ្ជាណត្តឯកទេសផ្នែកជំងឿផ្លូវចិត្តបានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំសង្ឃឹមនឹងជឿជាក់ថាតាមរយៈកិច្ចពិភាក្សានេះលោកអ្នកទទួលបានព័ត៌មានបន្ថែមទៀតជាពិសេសតកតងនឹងការព្យាបាលដោយម៉ាស៊ីន TMS ហើយលោកដូចលោកបណ្ឌិតបានលើកឡើងថាមានតែការមិនសាក់ទេទើបអាចថាជាការខាតបង់ក្នុងករណីដែលលោកអ្នកធ្លាប់ទទួលបានការព្យាបាលយូរហើយប៉ុន្តែនៅមិនទាន់មានប្រសិទ្ធភាពលោកលោកស្រីជាទីគោរពនៅពេលនេះនាងខ្ញុំក្រុមការងាររ